Johanne Olsen savaateqarfimmi Saqqaani Kapisilinnilu meeraavoq. Nuummi inuusuttuaraavoq, inuusuttunngoramilu 1970-ikkunni Ilinniarfissuarmi ilinniarluni. Illoqarfimmi nooqqaaratta nunaqarfimmiulluta misigisimasarama soorlu minnerutitaalluta. Nalikinnertut, pikkorinnginnertut, sianiinnertut immaqa isigineqartutut misigeqqajaasaratta. Taava tassa taamanilu uanga uppernarserusuttuaannarnikuuara uagut aamma allatut ippugut. Johanne Danmarkimi maanna najugaqarpoq. Aallakaatitap aappaani sammissavarput Johannep uillarnera inuunermilu aqqusaakat sakkortugaluaqisut pilluarluni inuulerneq. Aallakaatitanut marluusuni aallakaatitaq siullermut isiginnaarluarisi. Kalvehavemiippugut, Københavnimiit 100 kilometerit missaannik ungasissusilimmiilluta. Tamaani najugaqarpoq 65-inik ukiulik Johanne Olsen. Vil du have noget med det? Ja. Aappanilu Karsten qimmertillu Bailey. Johanne nunatsinni inersimasunngortunik marlunnik meeraqarpoq, uigigalualu 2014-imi Ilulissani ajunaarnikuuvoq, ernerallu aamma peerunnikuulluni. Siullermillu apeqqutigaara kinaana taanna Johanne. Kapisilinni inunngorsimavunga 1956-imi, oktoberimi. Taamanikkut anaanakka ataatalu Kapisillit akianni Saqqaani savaateqarfeqarsimapput. Taava ernisussanngoramik Kapisilinnukarsimavoq. Ataata qatanngutaata Innaap illunnguani ernisimavoq. Tassa inoqanngitsumiikkatta, allanik inoqanngitsumiikkatta, nunaqarfimmut soorunami erniartortariaqarsimavoq. Tassa taamaasillunga Kapisilinni inunngorpunga. Marlunnik qatannguteqarpunga. Imaakkamiuna anaanakka ataatalu meerartaarsinnaasimannginnamik kateqqareerlutik ukiut qulit missaat. Taava aatsaat piumaffigisimavaat meerassaminnik naartussuteqqullutik. Taava naartussussimavaat aatsaat anaanakkut, taava taamaasilluta aneqarpunga, inuuginnartiusimavaat taamanikkullu kunngimik akuerisaallutik meerarsiartaartarallarmat taamaasilluni ernersiartaarput. Uanninngaanniilluunniit immaqa nammineq meeqqamittut soorunami isigineruaat. Aneqarpunga taamaasillunga uannik ukiumut ataatsimut angajullermik. Taava aamma nukaqarpunga. Nukaqarpunga ukiuni sisamani uanni nukarlermik. Pingasuuvugut taamaasilluta qatanngutigiit. Qatanngutigiullutik pingasuullutik angajoqqaatillu savaateqarfimmi Saqqaani Kapisilimmiit kilometerinik tallimanik ungasissusilimmi najugaqarput. Misissuigaangama pisut assigiinngitsut soorlu marlunnik ukioqarlunga, ataatsimik ukioqarlunga, suli marluliilanga ilaanni pisut, pisimasut eqqaamasarpakka. Silattoqqaarpunga tassa Saqqaani ataatsit savaateqarfiani. Tassani taakkuinnaalluta, meeraalluta, Poorlilu aniga. Tassani eqqaamasarpassuaqartarpunga. Ingammik immaqa aalassatsitilaarsinnaasumik arlaannik eqqaamasaqartaqaanga silattuaqillunga kisianni aamma puigoqqillugit. Taamaattoq amerlapput soorlu animma Aasiaat poortoriarlugit, igalaaminermut immiartorfiusamut arlaannut. Anaana malersoraa, anaana ersiortikkaa Aasiappassuit katersornikuusoq. Taanna kingorna paasiniarakku tassani marlunnik ukioqarsimavunga. Anaana apersorakku taamanikkut. Tassa taamaalillunga eqqaamasaqaliaarpunga. Johannep angajoqqaavi Samuel aamma Ane Martinsen uani assimi takusinnaavagut. Taakkulu ilaqutariiullutik Kapisilinnut qallunniartarsimapput. Taamanikkut soorunami Kapisilinnut anaanakkut qallunniartarput. Taava qallunnialeraangata anaana pikitittaramisigut. Eqqaamasakka naapertorlugit nammineq atisaliaminik annertunerusumik. Soorlu assuartilluta. Uagullu qilanaartorujorujussuusarluta kapisilinnukarnissatsinnut. Soorlumi allaanngilaq immaqa illoqarferujorujussuarmukassalluta. Allanik takussagatta. Taavalu aamma tassani illooraqaratta. Ataata qatanngutaat meerai. Taavalu anaana qatanngutaat meerai illooqqagut. Takusussaagatsigu nunaqarfimmi qilanaartaqaagut ilaana, kapisilinnukaleraangata ipulluni ataata. Umiasaararsuarmik, umiasaaraqarami aallaqqaammut ipulluni oqimaasimassaqaaq, ipulluni imaak kapisilluta tungaanut 5 kilometeri missaannaaniugaluartoq ikaaraangatta sivisusarpoq. Taava tassa kapisilinnut pigaangatta naa inuppassuit nuanneq. Uanga ilaanni massakkut ilaa maani nunaannarmioriarama. Ilaanni takorluuleriasaartarpara maanngaanniit soorlu Vordingborgimukaraangama qilanaarlunga inunnik allanik takussagama. Meeqqat atuarfianni atualerpoq tassanilu Johanep ataataa pingaaruteqarluinnartumik inissisimasimavoq. Taava aniga siulliulluni atualerami. Eqqaamavara ataata ipulluni atuariuttaraa kapisilinnut ullut tamaasa. Ullut tamangajaasa. Tassami sila ajunngikkaangat ipulluni. Taava aamma uanga atualertussanngorama kapisilinnut eqqaamavara tupermi. Tupermi najugaqarpugut taamanikkut. Ikaarsuit eqqaani nunaqarfimmiittariaqaratta. Tassanngaanniit aamma eqqaamavara. Taava piffissaq ilarpassua eqqaamajunnaarpara qanoq pinersoq. Kisianni eqqaamalluartarpara ataata atuartittaraatigut amerlasooriarluni. Ila pikkorissimaqaaq ataata nammineq atuartittuartarpaatigut illutsinni saqqaani. Aamma kapisilinnut nooreeratta aamma ilinniartitarisuartarpaatigut. Taamaalluta Ilulissaniilluta aasiit pisiniarama Stakkimut Qisussuarmut. Nerriviliaritinniarlugu angerlarama uiga oqarpoq: Johan, suut taama angitigisorsuarmik nerrivimmi aamma imaattussavit? Erngutartaartoruma inissaqassagami. Suli ernutartaanngilaq. Johane meeqqat atuarfianni suli atualinngitsoq. Johanekkut ilaqutariiullutik saqqaaniit Kapisilinnut nuupput, tamannalu ima eqqaamavaa. Taamanikkut arlalippassuulluta atualerpugut. Kisianni aamma eqqaamavara sisamaannaalluta apersortippugut. Tassa imaappoq Kapisilinninngaanniit nutserneq, inuerukkiartulerneq aallartereersimagunarpoq taamanikkut sisamaannaalluta apersortikkatta. Kisianni meeraallunga eqqaamalluartarpara allamiorpassuit tikittartut, avannaamiorpassuit tikittarput, aalisariarlutik taamanikkut 50-it naajartulernerani taavalu 60-it aallartinnerani Nuup Kangerlua saarullipparpassuaqarsimagami. Taamaasilluni avannaamiorpassuit aamma Kapisilinni aalisartuusartut nalunngilara parakkersuarnik sanasoqarsimavoq taamanikkut najugarineqarsinnaasunik. Taava tassani nuannersumik eqqaamasaqarpunga Ilulissani nooreerlunga erinarsuut pakkua nunarsuit puikkalaartut. Tusaagakku allaanngivikkama uagut nammineq erinarsuut pigisarput Kapisilimmiut. Pigisarput atorneqartoq. Tassalu meeraallunga tusartangaarakku. Aalisariartut immaqa tamakku avannaamiut ataatsimut katerisimaartillutik atorqattaramikku taanna erinarsuut. Taamaammat kingorna paasiniarluarakku, aatsaat soorunami paasivara avannaani taanna sanaasoq aamma kia sanasimanera. Inuusuttuaqqatut inuunerit qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Nuannersorsuarmik inuusuttuaraanikuuvunga. 12-inik ukioqarlunga Nuummut ilinniartunngoriartorpunga Iliujamimmi nuullunga. Taamaniuna aniga Pouli Nuummut atuariartormat maqaasingangaarakku nammineerlunga allagaqarnikuugama anaanakkut nalusaannik Iliujammimut Nuummut pissutigalugu Iliujammip ittua Kapisilinnut ilinniartitsisorunikuugatsigu, taamanikkut. Taava allaffigaara taamanikkut inissaqarnasoralugu aperalunga Iliujammimut. Tupinnaannartumik qanoq pisoqarsimanersoq taava akissutisivunga sukkasuumik inissaqartoq taavalu Nuummut atuariarsinnaasunga. 12-inik ukioqarlunga tassa atuariarpunga Nuummut Iliujammimili najugaqalerlunga. Inuusuttuaraaneq nuannersorujussuuvoq. Taamanikkut Nuup nunaqarfianinngaanniit takkussuuttaramik. Qoornormiut immaqa naamik kukkulerpunga, Qoornormiunngillat. Kangermiut, Qeqertarsuatsiaarmiut Kapisilimmiullu. Taamanikkut najugaqatigiippugut. Tassa taamani Iliujammermiuuvugut nuannisartorujussuulluta. Johanne siunissami ilinniagaqarnissi meeraanerminiilli siunniussimagamiuk atuartuunermini tunniusimanissi pingaartitarisimavaa. Eqqaamasarpara meeraallutali ataatap pingaartittorujussuusaraa ilinniarnissarput. Ilikkagaqarnissarput, ilinniagaqarnissarput. Pingaartittorujorujussuummagu taanna aallaaviusarpoq, qutsatissaqarfigeqaara aamma. Taava taanna aallaavigalugu ilinniarusuttuaannartarnikuuvunga, ilikkagaqarusuttuaannartarnikuuvunga, aamma immaqa ataata pinerullugu. Ataatama uppernarsarusullugu ajunnginnama tassami allatulli ikkama. Taanna pinerullugu. Taamani Nuummiilereerlunga, atuarfiup pisortaa Grete Boye paneqarami marlulissanik Lone og Jette. Taamani kammattaarigakkit. Taavalu ilaanni tukkuffigisarlugit. Qallunaatut sukkasoorujussuarmik ilinniarpunga, ilikkassutigigakka taakkua aamma ikiorusukkaminnga. Taamani eqqaamavara ataata atuarfiup pisortaani piumasaqarnikuuvoq ilinniartinneqassasunga. Immaqa taamaariarmat nammineerluni saaffiginninnikooriarmat ataata atuarfiup pisortaani. Taava pisortaa Grete Boye taamani paneqariarami immaqa taanna aallaavigisimanerpaa naluara kammagilerpakka. Taavalu taakku ilinniarfigilluarlugit qallunaatut. Ullumikkut attataasaq ima toorukku anaanamut ataatamut imaluunniit nunarsuarmi sumiikkaluartumulluunniit attaveqarsinnaavutit. Taamanili attaveqaqatigiittoqartarnera ullumikkornit allaaneroqaaq. Taamanikkut telefoneqanngillalluunniit nunaqarfimmiut. Telefoni ataaseq pisiniarfimmiit nalunngilara. Taamaasilluta angajoqqaatinnut sianeriaannaanngilagut. Allakkatigut attavigiittarpugut. Kisianni aamma qujanartumik anaanakkut nuuliartarput immaqa ukiut marloriarlutilluunniit. Ataata savaarniaraangama, savanik tuniniagaangama tikittartoq eqqaamasarpara aallaqqaammut. Suli savaateqarallarami. Kingusissukkut Kapisilinniilereerluni savaateqarunnaarpoq imminut akilersinnaanngimmat. Ataatamut imminut akilersinnaanngimmat. Kisianni tassa allakkatigut anaanakkut allakulasimaqaanga ilaanni nammineq meerartaareerama Kapisilinni tikeraaraangama anaana toqqortai allagarpassuakka takusarpakka atuartarlugillu, tassa allakkatigut attavigiittarpugut. Kisianni tassa suli ilinniartuulluta inuit telefoneqarratilerput. Eqqaamavara taamani realskolemi atuartuulluta. Siullermik kisianni pisiniarfik kisimi telefoneqarmat nakkaatitsivitalimmik akiliillutik taamatut sianersinnaasarpugut. Ilaanni pisariaqartitsigaangatta, sianeraangatta oqartarpugut: Aaneeraq Samueliluunniit pisiniarfimmi isissappata sianilaarlinngooq, soorlu taamani. Johanne siunissami sunngornissaminut sinnattoqarsimavoq. Sinnattuali asanninneq peqqutaalluni allanngorpoq. Takorluugaqarlunga nalunngilara, taamanikkut eqqarsartarnikuugaluarpunga nakorsanngorniarusullunga. Kisianni taamaasinngilaq, tredje realiminngaanniit qinnuteqarsinnaasaratta, ilinniaqqinniarutta gymnasiami, tassalu Danmarkimi, taamaallaat taanna periarfissaavoq. Taamanikkut qinnuteqaraluarpunga aallartussanngoraluarlungalu aamma. Kisianni angutaatitaarama. Taamanikkut angutaatitaarama aallanngilanga. Taava ilinniarfiusinnaasoq taamanikkut qaffasinnerpaaq. Suli universiteteqanngilaq taamanikkut aamma. 1975-imi. Ingerlaannaq nammineerlunga seminariamukarpunga aamma uniinnarsinnaannginnama ilinniaqqittariaqarama aamma nalunnginnakku angajoqqaama kissaatigigaat taanna. Akuerisaavunga seminariaminik aggustimi aallartillunga 1975-imi. Taamaasillunga takorloortarnikuusaraluara immaqa nakorsanngorniarusukkaluarlunga taanna. Asannilersornikuungaarama taamanikkut eqqaaneqaqqinngilarluunniit immaqa. Qanoq taanna arlaannik oqaluttuassartaqarpa ilinniartitsisunngorniarnerit? Ilaana ilinniartitsisunngorniaratta sineriamminngaanniit aamma amerlagatta. Taamanikkut 60 missaanniulluta aallartippugut amerlasoorsuulluta. 54-iulluta naammassinikuuvugut. Nuannersorsuarmik aamma eqqaamavara taamanikkut ilinniartunngoratta seminariami. Suna tamarmi pissanganartorsuarmik taamanikkut ingerlavoq. EF-imut kalaallit taasitinneqarput. Taavalu politikki taamani annertuumik eqeersaaffigineqarpoq Kalaallit Nunaat. Taamanikkut Lars Emilikkut, Aqqalu Lyngekkut, politikkikkut taamani pisoqaqaaq, taavalu EF-imi anilluta. Kingornalu aamma taassuma kinguninngua partiit assigiinngitsut aallartinneqarmata seminariami ilinniartunngortugut malinnaarrateqaagut, ataatsimiittoqassagaanni ilinniartorpassuulluta ilaarrattarpugut. Taavalu aamma Namminersornerulluta Oqartussat eqqunniarneqarnerata nalaani seminariami taamani ilinniartorpassuulluta tapersersueqattarpugut. Allaannginnami taamani oqarsinnaalluta sapinngilagut, uagut nammineq ingerlassuugut, ingerlatitsissuugut, tassa taanna anersaaralugu taamani ilinniartoorarpugut. 1970-ikkut ingerlaneranni nunatsinni politikkikkut pisoqarfioqaaq. Tamannalu Johanep inuuneranut sunniuteqarsimaqaaq. Tassa seminariami atuarnitsinni nunatsinni eqeeriartorneq annertoorujussuarmik ingerlavoq. Pilersitsiortuarparpassuit taamanikkut. Politikerit pikkoreqaat taamanikkut tamarmik partiininngaanneersuninngaanniit assigiinngitsunik. Taamaattumik oqartoqaraangat susoqarnikuunngitsoq ukiorpassuarni, taamaanngilaq. Sorpassuit pilersiortorneqarput, ilinniarfippassuit, gymnasiat, niuernermik ilinniarfik, universitetini allaat taamanikkut ila pilersiortorneqarput. Ukiut ikittunnguit ingerlanerini nunat allat assersuuffigissagutsigit, pilersitat amerlasoorpassuupput taamanikkut ineriartorneq sukkaqaaq. Taamaattumik pikkoreqaat taamanikkut politikkimi ingerlatsisugut tamarmik partiininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit suleqatigiissinnaallutik. Seminariami tassa taamaammat ilinniarneq nuannersorujussuarmik eqqaamavara. Ataatsimiinneq ammarpoq. Mødet er åbnet. Namminersornerullutik Oqartussat 1979-imi atuutilerpoq. Tamannalu piffissami tassani inuusunut misigisaavoq puigunaatsoq. Eqqaamalluaqaara pissutigalugu taamanikkullu uanga Siumumi ilaasortaagama. Partii nutaajuvoq. Taamanikkut katersortarfiup eqqaani illu qorsuk. Tassani partii allaffeqarpoq. Aviisiliortarpugut, uagut allanut ajorpugut, kisianni taamanikkut politikerit allagaat saqqummiutaat aviisimi Siumumi Sujumut taama allaqqasoq. Nerrivik kaajallallugu qupperneri inississorneqartarput. Taava uagut ilinniartut arlaliulluta aviisi katersortarparput assatsinnik. Katersoriarlugu taanna nassiussuunneqartarpoq. Tassani eqqaamalluartarpara ikiuuttarluta. Seminariami atuarnitta nalaani. Namminersornerullutik Oqartussat eqqukkiartornerisa nalaani tassa partiit taamanikkut Siumukkut, IA-kkut pilersinneqareersut. Assorujussuaq taamanikkut attorteqqavugut tassami. Ilaarrappugut sakkutuuaqqatut immaqa taamanikkut. Ullumi ulloq misigisarput Kalaallit Nunaannut pingaaqisoq qanortoq ajunngitsunut aallarniutaagili. Assersuutigalugu ilinniartitsisut atorfininniaraangamik taamanikkut Københavnimi aalajangerneqartarpoq sumut nuussasugut, sumut ilinniartitsisunngussaasugut. Assersuutigiinnarlugu uanga Eqalugaarsunut nuutsinniarneqaraluarpunga. Nammineq aalajangersinnaannginnakku sumut nuukkusunnerlunga taamanikkut. Taamaattumik Namminersornerullutik Oqartussat atuutilermata soorlu oqarnittut tunniunneqarmat taanna tulluusimaarnaqaaq angusaq angingaarmat imanna paasillugu nammineq uagut aalajangersinnaanngorparput assersuutigalugu atuarfeqarfimmi ilinniartitsisut sumi atorfinissasut. Guutip Kalaallit Nunaat sianigiliuk. Gud bevare Danmark. Guutip Danmarki sianigiliuk. Peqataavugut taamanikkut uagut qaaqqusannut pingaarnerunngitsut Issiavin Hallimi nerrivimmiinnata issiasinnaatitaagatta bilitsinik pissarserrakkatta eqqaamasaqaara taamannaarsuarnik ulikkaarlunga uanga erningajalerlunga. Politikkimi soqutiginarnerit suminngaanneerpa? Meeraallungali nammineerlunga atukkakka aallaavigalugit meeqqanut tunngasut, meeqqat atugaat pitsaasuunissaat politikkimi immaqa suli soqutigisaqalerninnut aallaaviuneruvoq. Meeqqanut tunngasut, inuusuttuaqqanut tunngasut, ilinniagaqarnermullu tunngasut pitsaanerussasut taavalu immaqa sunniuteqarfigisinnaagaanni, suleqataaffigisinnaagaanni taanna aallaavigalugu politikkimi soqutigisaqalernikuuvunga. Taamaasillunga annertuumik taakkua inunnik isumaginninneq, ataatsimiititaliap inunnik isumaginninnermut tunngasut aqqutigalugit taavalu Siumut siulersuisut suunerini ilaasortaasarnikka aallaavigalugit kommunalbestyrelsimilu aallaavigalugit meeqqat, meeqqanut atugarititaasut inuusuttuaqqanullu annertuumik taakkua soqutiginikuuakka. Immaqa aallaavigerpiarpaa ilaannikkut illoqarfimmi nooqqaaratta nunaqarfimmiulluta misigisimasarami soorlu minnerutitaalluta. Nalikinnertut, pikkorinnginnertut, sianiinnertut immaqa isigineqartut misigeqqajaasaratta. Taava tassa taamanilu uanga uppernarserusuttuaannarnikuuara uagut aamma allatut ippugut. Allaallumi ilaatigut pikkorinnerusinnaalluta illoqarfimmiuninngaanniit ilaannikkut. Soorlu immaqa uppernarserusullugu naligiippugut aamma uagut sapinngilagut. Tamakkua aallaaviusimasinnaapput politikkimi soqutiginnikkiartulerneq. Namminersornerullutik Oqartussaaneq eqqunneqarneraniit ukioq ataaseq qaangiuttoq, tassa 1980-imi Juhaani Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutut naammassivoq. Ukioq ataaseq affarlu Nuummi Ukaliusami suleriarlunga taava allamik aappaqalernikuugama avannaamiumik. Taava kingorna Ilulissani nuuppunga. Nuuppugut paninnguaralu taamanikkut. 1982-imi januaarimi sulilerlunga Ilulissani. Johanne Olsenip meeraanini inersimasunngorlunilu ilinniagaqalernera sammereeratsigu aallakaatitap tulliani sammissavarput uinilu meeraqalerlutik inuunerat. Piniarumatoorujussuugami taavalu tamatta pinngortitamiittorujorujussuulluta. Erninnguarput annaanikuuarput. Taavalu aamma uanga kingorna uillarpunga. Taavalu uiga nanineqanngisaannarluni immami ajunaarami. Ikinngutigut sisamat ajunaaqatigalugit. Aliasunneq piffissalerli. Kisianni aamma aliasunneq killeqartariaqarpoq. Inuuneq nuannersunngoqqissinnaammat qassinilluunniit ukioqaraluarluni.